Bhí bhar fad Emma anseo le Ríomhchluichí eile, ach le téama óir nua. Inniu tá ag díriú eSports, agus seo iad na cluichí ómíocha a bhín mise gafalo. Cá mo chuid ama á imirt agus ag brathnú orthú seo. Aiglein. An chéad cluiche ná Overwatch. Is FPS Overwatch a eisiach I 2016 agus is iad Blizzard na déantóirí. Ón tús tugad faoi deire an potensiúil a bhí aige mar cluiche eSports agus tá Overwatch inis cheann de cluichí is coitianta atá le feiceáil convinisiún mór himpeall na crunne. An nuas sin bunaí an Overwatch League I 2017. Seo le ifigúil agus profisiúnta eSports an cluiche. Thosaí an chéad séisiúr mí anar le linn dúisne de $3.2 million. Gan de tá sé inis cheann na cluichí is cáúla agus is brabúsaí in now an eSports. Is even le an cluiche seo. Tá na bounty tapaí tá an image tatnamhach agus tá down 4 humúil cruthatha ag Blizzard. Ní óháin ghfuil an cluiche fáil ach tá granáin agus gearcanán mothúchánacha eisithe acu comá a dhéon siad scéalta na character. Is brala mé seo. Mar tá an rá agad an cluiche image nó tú hain a háid isteach sa down iontóg seo. An dara cluiche ná Hearthstone. Is le cartaí Hearthstone agus cégur Blizzard a deisi an ceann seo comá. Tá sé omláán difriúla Overwatch. Tuis go bhfuil Hearthstone níos sinne, níl an image cóscopa agus máilteach le cluichí eile. An nuas sin, níl sé a méil an phobal chomininic is a bhíoch. É sin ráite, tá pobal gníomhach á image fós, agus tá chomórtas I Hearthstone idir mór agus beag siúl gomininic. I mothorum is susálan Hearthstone ó na cluichí a bhíon á image luas lásrach. Cosúla Overwatch, tá seanchas 4 humúil aige seo chomá. Cuirtar leis an scéal éonar a chastar carta agus cosúla Overwatch ní gádaid a bheith sánthas a scéal le taitneamh a wintas. Is féidir le fin nóméideá bhí gimmers cúpa bouty nó mí omlánacha ag déanamh taide an deck is cuachtaí agus ag curfiáis d'agma. An trí cluiche agus an cluiche is tábhachtaí dumsa ná Dota 2. Is MOBA Dota 2 ó Valve, agus tháinig an cluiche seo as lasú do Warcraft 3. Is onan MOBA agus multiplayer online battle arena. Cur agus siimplí tá gá éireann in aige chéile agus caithfidh dú bunáit an éireanna eile scriosa. Go dtí seo tá Dota 2 an gluichí eSports is mó atá héis airgad í amach go mórtasí. Beag na $100 million níos mó ná an dair cluiche. Is umí comórtas Dota 2 atá ar siúla rit na bliana, ach tá comórtas blion túil amháin atá an cheann is tábhachtaí, an cheann leis na dúisne is mó agus leis an lucht féicne is mó, sin the International. Sna ceir Internationals is déanaí chunig muid na linn dúisne is mó an eSports riamh. Rúis an ceann is déanaí beag nach $52 million. Ag fágáil an tairgad ar leithéamh, tá pobal iontócha ag an gléithe seo. Fuil mé le lán daoine nua mar gheall ar Dota. Airlína agus a bhíorsail. Go háirithe ag na comórtasí beaga an éireann a ghlach mé páirtón tú agus thar lear nuair a hastal méid chun nach fuoine garmúla eáil. Cosúla aon bhadachán do dhaoine leis na simena céine brand sé speisialta, agus tá anáthas arm go raibh an seansa gom bheith mar chuid na pobal seo. Más féidir cosúil ar the International. Is óáid dochreid sé agus feici tú an tábhacht atá aige dimmorí. Ba hena libh mór á den a cluichí eSports is fearlam. Tásúla gom gur féidir libh ar garmacha eSports profisiúnta thus nu inis agus beag mise ann le taíocht do thortaíomh. Go dtí an sin, slán!